Hallo und willkommen zurück zu Elden Ring. Wir sind im Scadu-Plateau angekommen und sind das noch am Erkunden. Wir haben einfach hier das Lager gecleart und dann sind wir da ein bisschen ans Schloss hergekommen und dann ist die Rune zerbrochen, die die Quests weitertreibt. Darum würde ich sagen, gehen wir vielleicht mal mit den NPCs noch reden, bevor wir uns da etwas verbauen. Weil die Rune oder der Zauber von Miquella hat die quasi alle so ein bisschen besänftigt und jetzt geht das alles ein bisschen auseinander. Kindly Miquella has discarded his great rune. The fog that vexed my aging faculties has been lifted, and follies better left forgotten haunt me once again. Once, in an attempt to free Lord Mohg from his enchantment, I challenged Tender Miquella, only to have my own heart rather artfully stolen. I knew not how weak I was. I believed that with sufficient mastery, even an Empyrean would be within reach of my blade. I could not have been more mistaken. Miquella the Kind is a monster, pure and radiant. He wields love to shrive clean the hearts of men. There is nothing more terrifying. Righteous Tarnished, Miquella the Kind makes my blood run cold. I am loath to admit it. But even at this very instant, I wish to run very far away indeed. Righteous Tarnished, I am Ja, das ist schon noch interessant. Und vorher, die sind ja alle so ein bisschen zum Jesus und Messias aufjubeln, der Miquella. Und jetzt sagt er, ja, der hat den Mohg verzaubert gehabt und ich wollte ihn befreien und bin selbst verzaubert worden. Und eigentlich hat man so ein bisschen das Gefühl, wenn man das Spiel spielt, der Mohg ist eigentlich der Psycho, der Miquella gefangen haltet, aber ja, scheint ein bisschen komplizierter zu sein. I don't feel it. It's broken. Kind Miquella's light is gone. But I stand tall. Together, we work. Together. For Miquella the Kind. I don't know what to do. Our mother abandoned her brood. She did not love us. We are her children. What should we do? Must we be sad forever? Ja, wenn man jetzt sagt, seien Sie für immer traurig, dann ist er für immer traurig. Darum muss man da sagen, da hinter euch. Ich finde es auch lustig, wie sie es irgendwie, ist nicht so ganz akkurat übersetzt. Maybe that's kindly Miquella's love. Love for all the unloved. Love to banish the pain. Oh, I know. Give this to Thiollier. He asked me to find it. I finally found it. Schwarzer Sirup. Yes, the unloved can banish our. I like finding for you, Lady Leda. Things bring. Ja, das hat er schon mal gesagt. Wenn wir den schwarzen Sirup mal anschauen, der ist auch ein bisschen verdächtig. Ja. Ist nicht so informationsreich. Ja, dann gehen wir doch mal zu dem Thiollier. Hier. Und bei ihm ist der Zauber weg. Oh. Are you not affected? Even with the spell broken, I'm feeling rather lost. Haunted by memories of St. Trina. Her visage, her scent, the lure of velvety sleep. Would kindly Miquella chasten me for falling for St. Trina, while knowing that she was the discarded half? The problem is, I simply cannot help it. I would sacrifice everything just to gaze upon her. One last time. Gib mir mal den Sirup. What's this? I have to say, Sir Moore has an awfully sharp eye, doesn't he? It's wonderful. This ebony, as lustrous as the night sky unending. I don't think I could ever thank him enough, but I'll have to think of something. Und jetzt fragen wir mal nach dem Schwarzsirup. Forgive me. You too deserve your share of the reward. I'll mix up something special. If you find yourself weary of the weight of this life, then just give me the word. Sleep is a balm. An eternal sleep is an elixir. Ja, ich möchte gar nicht mehr leben. Then take this. This concoction can coax even the oldest of dragons to sleep. For you, it will grant the sweetest slumber for all eternity. I'm feeling rather lost of St. Trina. Ja. Nein, wir haben nicht verkauft. Und da haben wir, glaube ich, auch spannend gekauft, ja. Gehen wir doch mal zurück zu dem Moor. Ah. Scheint niemand mehr da zu sein. Nein, die zwei sind weitergegangen. Aber das ist ja gut. Dann geht die Quest weiter. Gehen wir noch zu der Freya da. Oh, there you are. Good. If you happen to see Lady Leda, tell her that I'm striking out on my own. Don't worry. I've no mind to cross any of you. The guidance of kind Mikola remains etched into my very flesh. It's only, there's something that I must know. Kindly Mikola spoke of the vow he once made with General Radan, and it is here the vow shall be honored. I am a Redmane. I must know the nature of the vow. Aha. I'll be out on my own for some time. There's something I must know. There is no need for concern. I will be true to my word. Though I do feel a hint of regret, Lady Leda, Honourable Ansbach, and warriors like you are all of a special breed. How glorious it would have been had we met in battle as sworn enemies. Ja, dann aber nicht so beruhigend. I'll be out on my own for some time. There's something I must. Ja, gut, dann haben wir das offenbar auch gemacht mit der. Verschwindet sie auch. Ja. Ja, dann gehen wir mal hierher zurück. Ah, there you are. It took me long enough, I know. But I've made my decision. I believe it wisest to eliminate the Hornsent. If he were to point his blade at Sir Messmer or Queen Marika, perhaps it would not matter. But vengeance changes a man. And one day, his blade may turn towards Mikula the Kind. Kindly Mikula is, after all, the true golden child. Even if he discards every last drop of his being, his lineage will always remain. I believe the Hornsent, he never placed his full trust in me, even under the effect of kindly Mikula's spell. He must have recognized something. The scent of the killer that slept within me, the stench of crusted blood. I will follow the Hornsent. To have his revenge on Sir Messmer, there is only one place he will go. The Black Keep. I will follow the Hornsent. To have his revenge, the Black Keep. Ja, und damit verschwindet sie auch, glaube ich, auch. Oder sie bleibt. I will follow the To have his revenge, the Black Keep. Mach du das. Wir gehen jetzt hier noch wieder ein bisschen über. Weil auf dieser Seite hat es ja noch da die Festung hier, wo wir können machen. Komm. Ah, beziehungsweise machen wir zuerst noch etwas anderes. Gehen wir mal da rüber. Jetzt muss ich aber geschwind schauen, wie das da genau aussieht. Hier ist der zweite Fluss. Ist das auch hier gesehen? Nein, ich glaube, das ist nicht gut. Ah, zwar. Sieht nicht schlecht aus. Zauberschwert, okay. Okay, ja, könnte noch gut sein. Wie kommen wir jetzt da wieder weg? Ja, offenbar ist man da gefangen, wenn man da. Oh, weißt du, ich weiss nicht, wie kommt man runter? So, ui, nein. Oh, das ist grad ganz dumm gewesen. Aber Jetzt sehen wir immerhin etwas. Und was sind die Zählen? Hier. Ja, hier ist auch. Geht das? Ja. Eigentlich ist das nicht das, was ich aber machen. Können wir noch mal rauf? Oh, hier auf dieser Seite sollte man sich irgendwie auch noch können runterfallen. Ja, ich glaube, hier. Ja, da scheint nichts zu sein. Wir schauen gleich noch geschwind. Nein. Nochmal. Und das Mal gehen wir aber in die Festung rein. Ich weiß gar nicht genau, wie das ist. Wahrscheinlich sieht man sie von. Ah, hat sogar noch das Feuer. Das verlassenes Lager. Ja, ist auch dort hinten. Was ist das einfach? Ja, Naburis-Festung. Und die ist eben gar nicht so einfach. Einmal gerade der Anfang. Weil hier jetzt ganz viele Soldaten, die mit Feuer schießen und die Fässer dort explodieren alle. Aber da ich das ja schon weiss, kann ich vielleicht mit ein bisschen Glück das für mich nicht so. Das ist gar nicht mehr so schlimm. He? Kommst du auf, oder was? Ja, da haben wir das gut vorbereitet. Tschüss. Handbuch. Ja, jetzt schiessen die Jungen uns ab mit Feuer, aber die können noch lange probieren. Gehen wir mal da. Da haben wir unseren Gegner. Und das ist ein Überraschung, Boss. Und er hat eine Yoshi-Attacke. Wenn wir jetzt dort die anderen Gegner hier links hinter uns nicht besiegt hat, wären die nämlich während dem Kampf hätten sich die gemischt. Oh, der Yoshi-Ritter ist auch besiegt. Was droppt er? Shoot, habe ich das nicht schon mal? Oh. Ich glaube, das habe ich schon mal. Ja. Schmidstein. Da hat's noch etwas gehabt. Na, Schatztruhe, juhu. Durchschusstalisman, okay. Ja. Wenn man viel mit Bogen kämpft, ist es sicher gut. Jetzt können wir hier wieder runterkumpen. Ups. Bin ich jetzt aus der Festung? Nein, mal. Macht nichts. Gehen wir noch ein bisschen zum Wasserfall. Aber es ist nichts allzu Spannendes zu haben. Und dann sind wir wieder zurück. Jetzt hat sie hier noch die Leiter. Die können wir auch noch schön nehmen. Die führt uns jetzt zum Rest von dieser Festung. Aber die ist auch nicht allzu einfach mit diesen Flammenwerfer ständig. Komm. Nein, nicht schießen. Komm. Ah. Jetzt kommt's, ja. Nichts. Jetzt müssen wir da schön wieder schauen. Jetzt wieder zwei Ritter, ein Flammenwerfer. Ah. Komm. Nicht abhauen. Das habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Autsch. Nein! Wäre ja zu schön gewesen, die gerade immer dort können zu machen, das auch noch vor der letzten Schatztruhe. Ja, jetzt wieder mit Feuer. Oh, jetzt bin ich gerade nicht mehr so überlegt vorgegangen wie vorher. Aber hat nicht viel gemacht. So, jetzt wieder dir. Mitbekommen. Schlangenflegel, okay. Jetzt noch einen. Ah, sogar zwei, okay. Ah, ich bringe natürlich auch noch um. Das muss doch alles seine Korrektheit haben. So. Ja, damit wäre das die Festung Naburis hier abgeschlossen. Und damit würde ich sagen, sehen wir uns nächstes Mal wieder. Bis dann, tschüss.